Ecche ei gorojor hoboror sere ami toma idu tuli dhuribar sei ekkan mon banga hobor. Dholai Tripura jelar Lalchora bamor Bindulal Harbari adammi Rangamon Chakma iruk ekkan dangor piret polo. Tar babor nang Joy Kumar Chakma. Rangamonor piri saburitte ikke amar bekkunor uje ejana goroj age. Piri bari jade jade hengeda obar jaga nei ar. Ta piregan olode dola. Sette tar pet piri bhat hei no pare. Somare lare lare aduror. Tar tenganiyo side oi jar. Sette te ikke hamo guri no pare a ta gorbogun ega hora osohai. Rangamonor soy sombol ettoman tole pucche je, saburi guribette goroj mujim larjar guribe tenga poijeyo tar adot no udon. Ikke ta jinghaniyan bajebatte jadi madi saburi goranan omohodo goroj. Sette ami toma idu bolabolor siddigol hojoli guri dir. Tumi juni Rangamonor saburi bolabol dine seppotta dibar so, salen Google Pay number 8787813742 ba ei QR code-ot di pariba. Tomar ei sigon bolabol Rangamonor jinghani ekkan dangor poriborton ani di pare. Ejo salen 1 tenga pari, 2 tenga pari, bege mili ek somare bolabol di. Hodai age manuj manujor sohai. Jade jat togai, hangarai gat togai. Sette iben oi ju manobotar pokke bolabol di moha punyo hamebar. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte Jum Sodok Times follow guri ama loge somar bodi thago, patturu turu. Je rugibo age, se rugibo honna? Mo puo. Tor puo oide? Oh. Ta to puobo hoi mas dhuri ba hoi bojor dhuri osuk ba henyen hi sen ekka huli hobe ni? Ecche olo 12-14 mas olo. Ta ekkene? Ta ekkene bek gusson guri silung. Ja jurunot age. Ikken nei ai, sai dulung mui. Ei, ta ekko sangotte ai mui. Ta ekke manujottun hi sahajjo sai? Sangotte, manujottun sangotte sahajjo iddu pangni hono. Ikken nei ai mor, sai dulung. Oh, to jiddur parot mane jiddur pacchong siddur sikitsa goccho. Sikitsa gocchong, no parlung ai. Okke no pare. Mane ekkene to puobore bajebatten manujottun ekkena sahajjo sotte sale. Oi, oi.